Bagaimanakah cara menghitung zakat rental mobil dan hotel? Nyang jelas, mobil hana geukira, ya. Hotel hana geukira. Nyang geukira péng nyang hasil dari rental dan sewa hotel. Nah, tu seharga sikureueng 26 gram. Trok thon geukira, ha? Trok thon. Trok thon geukira péng nyang hana geupakée lé na seharga sikureueng 26 gram, walaupun dari sewa. Karena nyoe beuingat, peusong that surah. Umum laju ureuëng peusewa barang gapeue hana gohlom geukeumira. Padahai peusewa barang gapeue, nyang barang gapeue nyan ilôn mandum lom kapai teubang sampai nyang paleng reundah ka ditetok, tapeusewa keu gob. Tetok cangkôi keu ureuëng jauh blang. Ataupun kira péng nyang tamong meunyoe na seharga sikureueng ploh mana nam gram wajéb dizakati. Nyang toh nyang wajéb, cit sengaja tabloe moto untuk rental. Nyan kasad ijarah. Mita péng ngon nyan, nyan huköm tijarah teuntang wajéb zakat. Nyang hana tabloe moto untuk pakai keuluwarga. Na jiran na intat linto, ka geumita moto rental sapat tan na. Geujak tu neubi lôn sewa moto droeneuh jak intat linto aneuk agam u Bakongan ngeudeh. Limong uroe. Kan hana takasad peusewa teuh. Keubeutulan geulakée tapeusewa teuk nyan harôh. Singoh keubeutulan lom bék lheueh sigoe ka tapeugah peungumuman disewakan nyang ka laén.